si Soinik School ke biun pulo lapen la Thompson na KSA tumabang damsi alang litum sitame la so report pilo chekroi dun detlo oi la so joine kursing bang pulo je people se la daga bangke kon ana abosor pene bang hem kachubuchi manang te rong kachuki madim le kopisi la KSA tum sitame chekroi dun detma hala salam se kar juchat kursing timungta la salam pe namasi kedam tangan ni abangke paning tiarong APSLC organizing secretary hem kursing timung hem dam pakamasi alang litu mabangke endam det lapen ke enom chota kali alang le phan halabang sor ni nile tuman na damlo phun che contact lo pupu khobor lo ngamasi tebon sitame hala so phun bangke halabang so Thompson arotum halabang so ke ase tumabang kursing phun tipon jo amasini litum sitame barom barlo ke ko 20-30 bar ke kollo phun chelong lede amasi chini lo nil tum sitame dak phuluni constituency kaddo gobe constituency pen tu chingrum si kursing hem dam lo lapen ke dam pen thek dam long lo kursing phana bang ke hala dak pen si labang so Thompson tum ke jon man abutung atum alang le phana bang ke rungpon rin si ha gari arlo thapon tho lapen ke alang ji sendelanda che thon pon long le ili tum chini abang ke lahen lo kese lo pulang te karbia khe lapen ke karbia khe labang so kisung ke boy ke japon ke klempon patir pia tum lo pulo sita pinia bang ke laso Thompson ke ase ro tuma bang phan theklong lo pinia bang ke karbia khe phansi karbi labang so ke ase tum bang si Thompson tum bang si kai tek pulo tang te lake mang humi me lam la sili tum ta pini bang ke mang huplong lo labang so ke ase tum ke khe moyar bung pule pini pipo si labang so karbia khe phan bang le labang so kidnap atai alang tum ke gunda atai pensi halada ke endam la si ningduk lo alang litum sidame ke wangjang ni abang ke la puson asai ke claim klera karbia khe phan ke japon pa meja phan hala kacharli osomar tuma phan kopi kuson ma guide ki pidonja phan lapen ke council along non ason ele tuma kisung halai hoi council CM phan lapen ke EM phan ke jongdun pa meja phan bangsi arang litum handa chuning ding tunglo lapen ke non ki wangyang ni bangke lapuson neutral budi pen dosi labang sok KSA ke pang tang pon nanggi pusi nili arang litum phan tuning riponing tung eletum labangso Thompson po akyase tumabang pini labangso kontroversi wang pen pini APSL sia kathar sar phan sitame ami phita kai pondet lo kedam tang kathar sar ke je la solam le kipukali je non jong si kyase tum non jakong pen thurplut lo pulangte lake kaddo kawe akar bi tumta therak meme po nonason kursing aphan ke endam det ke halake kidnap atai pinak po lasi bang nang chini dunje bang ke kidnap association na son pinak po pusigi pudam chot je tar mane hala ilitum karbi puludang te ilitum labangso akhe ke isiwet nangja polo ke ase pini sitame pinia bangke aro la puson nang doko ka joksi pinia bangke litum labangso kontroversia bangke nang dokok lo lapen komane atumbang matha tahai pini keje phuluni aro pen sitame la puson nang karbo ka bangke chokche punang putahai sitame nilitum ke matha dam bangke APSLC hoi penle labangso alam theke pangda kalilo nilitum la phuluni constituency chirok tok la puson ahin pensi nilitum ahin pensi tamela bang so lam ke kaning gelu karbia khe bang ke nang litum ke ase pulutang te la ke neutral budi lapen karbia khe phan japon paminangji claim pon paminangji pusi
kadok awe tum tam na nangli tum phan sinang chulang prong lo ta bon si tame nona porjong sinangli tum hala kidnap ba tai byong si kam claim rong pulo tang tela ke karbia kheita aning hunduk do kokpu lapen nangli tum phan aning che thebe de ji lase ele tum kathar sar tal hala bangso lam si ki pudam chot APSL sia presidenta pini ke je ja bangso ke se tum mangke la tum mangke kopene kidnapper pulenang pudam kali sita menang litum jakong pen thurpru lo pulang te banggan nang chini je bangke bang na nang pudun je bangke lake kidnap son si mandat pupusi hala bangso example ke nam chot sita me pinia la bangso thomson atum bangke hala so joine penamat pinia bangke kathar sar APSLC Central Committee President of Hanta akumlin meke kai pulodang te la bangke nang litum muntitha nang litum ke thek ke si nut karbi student president secretary lo inut IS retired abang pu aphan karbiang long je labangso siksidula constitution do kokpen labangso autonomous council ke chari aphan labangso law ri ke cherai aphan non pusitame Samson Singh Timikir Hill District 1 det pen non pusitame siksidula jakong lapena power non pudanang thana bangwe sitame alangli kheireng nangji labangso tribal a khe eletum pirtherong re ruretik ke labang sok hei do wernang ji pusi labang sok kache song elitung aphan awareness na kipia bang phu aphan si pinya bang ke hei hala bang so ke claim ke dama ke me aphan ta pinya bang ke akomlin ne ke thor puludang te ke bang jawe to ma bang ke kosono ke mathaji lase ka dok beta rada ka bang ke matha pale pet lapen kamunthi par sik pensilitum kam claim poneng ji pusi nilitum huluni aro pena bang ke nang litum aphan tuning ring tung lapen ke kidam tang CM abang pulo je kese aphan boykut nangji pualong abang ke nili ke chedon nun thek the pus ake hai CM tuliram rong hang kaning je tangte alangli langdam nunang ilitum la social media kadok we sitame theklong kedam tang simyon rong phar phan sitame alangli aphan jail bank check lapen ke kese phan ke ferere bu alang liya bang ke ki putang abang phulo ake hai tuliram rong hangke lapen ke Samson Teron phan ke kar alang liya phan ke phun ben siki pulo je nang lapuson example nang ke entabret bang ke chok che lasi nang hem sitamene muni nang pothai nang hem dori lapo anta kipu puludang te inuda CM arnisi press meet ke chipi bang ke kathar sar phana bang ke condemn lo pusi chipulo tang ke alang li hala bang so ke claim along ke copy pot lo onte la bang so ke ase phan ferere la so Simeon rong phar phan jail bank check hala Samson Terona aro ke ase president phan je nang la so kipu apa da bangke nang phan bangke gunda nang litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta